Dentro un poco dia nos ta bay tin un Blue Wave Run y Walk pa sostene e Fundacion Autismo di Aruba. Esaki nos ta contribui na dje y nos ta kere nos por haci esaki den futuro hopi biaha mas. Nos sa cu ta hopi bon causa. Nos mester mester tin mas informacion, mas conocimento di autismo. Pa nos ta un gift un autismo ta, nos mester wak e potencial un persona cu autismo tene, nos no mester wak e limitacion di e persona ey. Potencial, esey ta e punto di salida. P'esey nos a organisa e Walk y Run saliendo for di Amsterdam Manor, nos a pasa full un rondje for di Amsterdam Manor y esey ta contribui e fondonan na e Fundacion Autismo y naturalmente esaki ta bon pa sostene e healthy living style cu nos tur tin cu haci. Pa loke ta e registration, nos a surpasa e first limit di e registrantenan, pero dor cu tin hopi interes di hendenan cu kier e curasha pa ta den e Blue Race, nos a hisa e limite pa 750 participante, cu ta never been done before den e Blue Race Autism Walk and Run. Dus ainda bo tin chance pa bo registra na e website thebluerace.com. Ora bo bay na e link di thebluerace.com, bo ta bay directamente na e Patrishi Sports website cu e link di "Click here to register". Ora bo bay na "Click here to register", bo ta bay na e portal di e registration. Bo por scoge sea e 5K, Kid Youth 3 mile, 3, 3K, sorry, e Kids 1.5 mile y tambe e Kids Races cu nos tin den e race aki. Pues pa e prome 500 participantenan cu paga y bin busca nan shirts nan, nan lo ricibi un shirt. Lo cual si cu nos lo hasi, como mi no a menciona ainda, ta cu e shirts nan lo wordo busca e diasabra prome cu e race. Esaki tambe lo ta e ultimo dia si en caso un persona no a haya su bib of e lo mester a busca un bib ainda, cu e lo por hasi esaki. E persona nan lo ricibi un shirt. Pues tambe nos kier bisa tur hende pa sa ki size bo kier, pero obviamente first come, first serve, dus si bo yega mas trempan, bo ta haya e size cu bo kier. Nos lo tin algun di nos swag cu nos ta yama, cu ta articulonan di Fundacion Autismo, pa si en caso bo a paga y bo no a logra make it den e prome 500 nan pa busca bo shirt, cu bo lo ricibi toch algun cosnan leuk di Fundacion Autismo cu bo lo por bisti ariba race day y riba otro dianan tambe. Tambe nos kier alabes bisa y encurasha hende cu e shirt nan ta dry fits, so nos ta encourage bo pa reuse esakinan den bo workout routines. Of course, esaki ta yuda cu visibility. Y tambe tur participante lo ricibi refreshments, dus locual cu ta awa y fruta, anto esakinan ta provided by Amsterdam Manor as well. Ta bay cuminsa aki na Amsterdam Manor, despues direccion DB Phoenix, bira, bay na e pad di Alhambra. Despues, for di pad di Alhambra, mester birada pa asina yega te na e lugar di Amsterdam Manor. Pa e Kids Races ta cuminsa for di MVC Eagle Beach te aki na Amsterdam Manor. E race mes ta dia 6 di november. E horario pa start ta 6 or AM pa e adultonan, anto 7 or pa locual cu ta e Kids and Youth Races. Dus nos ta pensa cu pa ongeveer 7 or, 7:30 e grandinan lo ta cla y e muchanan tambe. Despues di esey nos lo hasi locual cu ta e medayanan pa e ganadornan. Dus pa cada categoria lo tin medaya pa e gold, silver and bronze. Anto nos kier recorda tur hende tambe cu mirando cu e careda aki ta organisa pa Patrishi Sports, e participantenan lo bay den Patrishi Sports su ranking. Mi ta kier esey tambe ta importante pa menciona. Pues nos ta encurasha tur hende pa tin na tempo. Mi sa cu ta mainta trempan, pero ya esey ta haciele nice pa coremento, pasobra ta fresco. Y e buscamento di e shirts nan, manera mi a menciona, lo ta diasabra dia 5 di november y esey nos lo tin un horario di entre 10 or di mainta pa 2 or di atardi, unda cu por pasa y busca esaki.